Hey guys, welcome back to my YouTube channel. नोंथांमोनखौ आंनि चेनेलाव गासैखौबो बरायनाय थाबाय। नै दिनै लास्ट शूटिं मैया जे दिनै जे साननै लानाय जाबाय। आं नोंथांमोननो एलबामनि मुंखौ खिथानो हाथ'वाखैमोन। एलबामनि मुङानो जाबाय switw onnai। नोंथांमोना हमनो हाबाय जानांगौ नायनानै बे switw onnai एलबामनि एक्शन केरेक्टारखौ माबायदि जाथावगोन नायलांदो नोंथांमोना जोबजासिम भिडिअखौ। आरो सानैसोनि उनावनो switw onnai एलबामा रिलिज जासिगोन। नोंथांमोनखौ आसा खालामबाय गासिबो सापर्ट होगोन हाजासे आरो हेल्प खालामगोन होननानै मिजिंथिबाय आं गोसो गोरबोजों। The memory card was not completed correctly. Recover data. Mama Snua. Kirain dong kau tong tong. Manis dong lah. Ka. Oh ni. Tahu kiri lu sih gile ada pilih wad. Mau benja ke. Mama Vishnu. Le mama na. Awan sare, kamera ada problem. Lu jutar juga lari gitar lah. Reset marina. Tunya ber. Kan sekali video kartu lagi. Cooking. Kalam nene bawa. Ayo làm ra mặt đưa, kỳ lạ. Ika, ấy mình chỉ cái thuốc lá xe đây là dân tên này. Warning, the memory card was Nah, ni kau awal ini kade. Wiri bangun sini. Thắt. Anh li. Ikut. Tayo ka. Mana tu kerja? Nengah view. Hinjang tayo ko under. Nengah YouTube pun ani subscriber mungkin view mungkin jalan mana tayo lagi kerja. Nama? Tayo ko under. Kay. Mana tu kerja? Kay tang, kay ship. Kay. Bulu ba. Papa. Selan ani jalan bajan lamla bulu bala hendak kanali. Nama? Jangan hari sekarang masih beberapa fatal ya na. Mana tu kerja nama? Nengah YouTube pun ani menjaga. Mungkin nama? Siapa? Nama singgau? Mana tu kerja? Singgau tu. Entang, bes serep lengan ni, bapa ni memori asyik problem jadi. Ha? Unka tu poison jaya serep ah, berapa juta? Memori ku problem kata ni. Serep lengan. Leng. Coba, kalau ini nasi yang aku tak kenal sudah. deh, feeding nawan jawab. Deh. Ada boleh. Pai prilang bai roji angni kesea ma dikajeng noni onai kewang baune hane Aku mati. Yang kada. Slider boy kada entah. Ebar ini pas ni frame no anu jerai sini. Jerai sini. Oh, ebar sudur sandai. Ada no deh. Iya jerai ni. Oh jerai sini. Ekesem kalau sini. Ebar ini sudur lang dah deh. Tarti pep tu loga lagi batai. Ni itu. Nule ami. Cameraman. Lebih deh. Mang kau ini tak tu ini feeding mana jawab. Oh ni. Ya, mama mungkin dia. Kursa mendeng.
Ang berat lu nak kayu. Nangla re. Đây जोंहा बेलेगाव shooting लाना थांगासिनो दं एलबाम shooting. Switw onnai, acha. Ha? Hello logofer, welcome to back YouTube my channel. Ompray nongtangmona बर्तमान माने नोंखौ खोन्थाथ' सानदां नोंखौ माबायाव लाबोगोन आं माने सारप्राइजआवसो लाबोगोन मिथिबाय जय बर' हारिनि जे भिउस नोंथांमोनखौ आंनि जेंगाव अफिसियेल चेनेलाव बरायग्रोनाय जाबाय आरो लोगोसेयैनो रायजो राजा नोंथांमोन माने जोंहा साननै लाबाय मिउजिक एलबामा ओमफ्राय मोनसेखौथ' फार्स्ट मिउजिक भिडिअखौ आं नोंथांमोननो खोन्थाखाबाय दा नेक्स्टनि मेकिं भिडिअखौबो नायलांजोबगोन होनना आसा खालामबाय आरो आङो फार्स्टनि मेकिं भिडिअ नोंथांमोननो आङो बे मिउजिक एलबामनि नामखौ खोन्थायाखैमोन आं दा नोंथांनो खोन्थानो सानबाय बे मिउजिक एलबामनि नामानो जागोन switw onnai आरो बेखौ नुगोन नोंथांमोना रुमि बसुमतारी इउटुब चेनेलाव स' बेयाव जों दा गोबां आर्टिस्टफोर दं आरो दिनैसो मोनफैनाय जोंहा बेसेबांबा गोजाननि गगामुखनि जोंहा सासे बिथाङाबो केमेरामेन नै बिथाङा दंफैयो माक्साफोरना हो केमेरामेन सैबो सुरुस बसुमतारी बिथाङा गगामुखनिफ्राय दंफैयो ओमफ्राय जों दिनै बेलेग लकेसन लानानै फैदों